Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang. Domh hoz dauh weic Giduc siev maengc wuov deix mienh orn hnyouv. Yiem jiez gorn mbuo buatc Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei kuv fienx gong hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv. Yiem da'3 zaang se weic Giduc maaih njang-laangc haic nyei kuv fienx gong orn hnyouv. Da'4 zaang Baulo gorngv taux mienh zoux doqc hoic ninh, zoux bun ninh hnangv zanc-zanc oix zuqc buangh daic nyei jauv. Naaiv zaang ninh oix gorngv weic haaix diuc ninh maiv gamh nziex daic. Weic zuqc Tin-Hungh orn hnyouv ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh daic ziouc duqv faaux tin-dorngh, liemh zeih duqv mingh yiem dongh ninh fu-sux wuov dauh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh gorngv jienv naaiv diuc jauv yaac gorngv cuotv mingh taux Giduc oix zueiz jienv domh weic dingc mienh nyei zuiz. Liuz ninh aengx gorngv taux weic zuqc hnamv Giduc, a'hneiv duqv buatc mienh camv nyei maengc goiv yienc mingh, ziouc bun mbuo daaih zoux Giduc nyei douc fienx mienh. Naaiv zaang se benx hnangv Da'nyeic Ko^lin^to jienv haic nyei jauv. Hnangv jiex mingh da'1 yiemc, Baulo gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh, Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Baulo yiem naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv. Ninh maiv gorngv hnamv daaih fai m'nziex haih, mv baac ninh gorngv, mbuo hiuv aqv. Haaix zanc dongh longc nie nanv daaih mbuo nyei sin waaic mi'aqv. Mbuo corc maaih siang-sin yiem jienv nyei, dongh Tin-Hungh zeix daaih maiv haih waaic yaac yietc liuz yiem wuov tin-dorngh nyei sin. Naaiv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun Baulo za'gengh hiuv dingc gorngv, za'gengh oix hnangv naaiv cuotv daaih. Baulo cingx daaih gorngv, mbuo hiuv duqv. Gorngv taux sin naaiv joux waac, yiem Ging-Sou longc naaiv joux waac porv mengh taux yiem deic-bung-huaang nyei ndopv-liuh. Yiem loz-ngaengc waac gorngv taux ndopv-liuh se benx dongh Mose mbuo zoux daaih nyei ndopv-liuh, haih waaic haih huv nyei ndopv-liuh. Baulo gorngv taux nyei sin se maiv zeiz yiem dangh baav nyei sin. Baulo ninh gorngv taux oix duqv zipv yietc liuz yiem nyei sin. Mbuo oix zuqc hiuv yiem mbuo nyei sin hnangv maaih i dauh mienh, hnangv maaih i norm maengc, ga'nyiec caux gu'nyuoz nyei maengc. Jiex daaih wuov zaang Baulo gorngv taux naaiv, yiem ga'nyiec wuov dauh oix hei yaac waaic jienv mingh, mv baac gu'nyuoz wuov dauh oix longx yaac siang jienv faaux. Mienh camv nyei bieqc hnyouv dorngc gorngv, baamh mienh daic mingh zungv zuqc biopv jienv yiem zouv-kuotv mi'aqv. Gengh zien nor, da'faanh haaix dauh mienh sienx Yesu, ninh daic mingh, ninh nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem. Ih zanc mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv, yietc zungv se yiem dangh baav hnangv. Mbuo nyei sin se hnangv ndopv-liuh nor, loz jienv njiec, maaih hnoi ziouc waaic nzengc aqv. Hnangv Saa^lo^morn Hungh gorngv taux mienh gox mienh nor, yiem Gorngv Seix Zaangc 12 zaang da'3 taux da'4 yiemc, ninh gorngv, wuov hnoi goux biauv nyei mienh sin zinx, mienh henv mienh jaaiv jutv, morc mbuonv nyei mienh dingh njiec, weic zuqc ninh mbuo zoqc mangc cuotv fongc muonh nyei mienh m'zing huonh huaa. Cuotv wuov jauv nyei gaengh guon jienv, morc mbuonv nyei qiex yaac faix jienv njiec. Norqc heuc mienh ziouc jiez sin daaih. Baaux nzung nyei sieqv baaux nzung qiex faix. Gorngv taux goux biauv nyei mienh, naaic se haaix dauh? Se hnangv mienh gox nyei zaux caux cing-mborqc jiez gorn zenx. Mienh henv mienh se hnangv mienh gox mienh nyei i bung mba'dauh ndortv yaac jutv njiec, souv maiv zaqc. Mangc cuotv fong muonh nyei mienh se beiv hnangv mienh gox mienh nyei m'zing mangc maiv buatc. Oix zuqc maaih lengc jeiv nyei muoz-ziux dangh jienv cingx daaih haih mangc duqv buatc. Morc mbuonv nyei qiex yaac faix jienv njiec. Naaic se mienh gox mienh nyei m'normh muangx maiv haiz hnangv lunx nyei ziangh hoc. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei sin zaangc, nyungc-nyungc gox yaac hei jienv njiec. Ziex dauh mienh nyei sin se hnangv loz-biauv waaic yaac mau jienv njiec. Ziex norm dorngx tong aav lamh mbaang aqv. Maiv gunv hnangv haaix nor, bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh nyei sin zaangc zuqc nanv daaih benx yiem dangh baav nyei sin hnangv. Daic mingh aengx nangh daaih goiv yienc benx singx sin. Tin-Hungh ceix siang-sin maiv haih daic, maiv haih huv nyei sin bun mbuo. Hnangv jiex mingh da'nyeic yiemc Baulo gorngv, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin, njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Yiem naaiv norm sin, haaix dauh yaac oix zuqc njunh jienv yiem nyei. Mienh gox daaih faaux njiec tei maiv mbienc hnangv sieqv-dorn houh saeng. Liemh mienh lunx mienh fai fu'jueiv, nzunc baav sin zaangc maaih baengc mun kouv, yaac oix zuqc njunh jienv faaux njiec tei nyei. Jiex mingh da'faam yiemc Baulo gorngv, yiem jienv tin-dorngh nyei biauv se hnangv zuqv jienv lui-houx nor, ziouc maiv zuqc laengh gaengv yiem. Naaiv mbuo za'gengh horpc zuqc hiuv nyei waac. Maaih hnoi Ziouv Yesu oix heuc mbuo sienx nyei mienh cuotv naaiv norm baamh gen. Mbuo mouz laanh mienh oix duqv faaux mingh buangh ninh yiem wuov ndaamv-lungh. M'nziex naaiv Baulo oix mbuox Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh hiuv duqv Giduc mienh maiv zeiz hnangv Janx-Gikc mienh sienx gorngv, da'faanh mienh daic mingh, lingh wuonh ziouc maiv maaih dorngx yiem, oix zuqc laengh gaengv nyei yiem. Mv baac sienx nyei mienh oix duqv zipv siang-sin. Taux ziangh hoc maiv sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh yietc zungv oix nangh daaih. Hnangv Gong-Zoh 24 zaang 15 yiemc, Baulo gorngv, weic zuqc yie yaac sienx maiv gunv kuv mienh fai orqv mienh daic mingh, mv baac aengx oix nangh daaih. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei hnangv naaiv gorngv yiem Yo^han Sou da'hmz zaang 29 yiemc. Ninh gorngv, yiem zouv cuotv daaih zoux longx wuov deix duqv nangh daaih ziangh jienv, zoux waaic wuov deix nangh daaih zuqc dingc zuiz. Yiem Ging-Sou maiv zeiz kungx njaaux taux nduqc nzunc dingc zuiz nyei jauv hnangv, mv baac maaih camv nzunc nyei. Hnangv da'yietv Giduc zuqc dingc zuiz ndaam ziepc nzaangc jaax mingh taux ding Giduc nyei dorngx, yiem wuov laengz zuqc dingc zuiz taux daic div mbuo. Weic naaiv Giduc ziouc haih mbuox mbuo, hnangv fiev jienv Yo^han Sou da'hmz zaang 24 yiemc gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Da'nyeic dingc zuiz nyei jauv se aengx maaih dingc mbuo ganh nyei zuiz. Hnangv da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 31 yiemc fiev jienv gorngv, Se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Da'faam dingc zuiz nyei jauv se Tin-Hungh mborqv jaux sienx nyei mienh zoux dorngc nyei wuov deix mienh. Hnangv yiem Hipv^lu 12 zaang da'luoqc yiemc gorngv, Weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Da'feix dinc zuiz nyei jauv se yiem naaiv da'hmz zaang mbuo oix buatc mouz dauh Giduc mienh zoux nyei gong. Maaih hnoi oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien zuqc siemv. Da'hmz nyungc dinc zuiz nyei jauv se Yiutai Mienh nyei guoqv oix zuqc Tin-Hungh dinc zuiz. Da'luoqc nyungc dinc zuiz nyei jauv se Tin-Hungh oix dingc fingx-fingx Janx nyei zuiz. Da'cietv nyungc dinc zuiz nyei jauv se zoux dorngc wuov deix fin-mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Da'betv nyungc dingc zuiz nyei jauv se nqa'haav yiem wuov dingc zuiz mbopv baeqc nyei wuic, dauh dauh maiv sienx nyei mienh oix zuqc dorh daaih yiem nzoih Giduc nyei nza'hmien, ei gorqv-mienh zoux nyei zuqc siemv. Ninh mbuo oix laengh gaengv nyei yiem Giduc nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz. Jiex mingh da'feix yiemc Baulo gorngv, mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh kouv haic, njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin, mv baac oix duqv Tin-Hungh nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Lomaa Janx caux Janx-Gikc sienx gorngv baamh mienh nyei sin zaangc laih hlopv orqv haic, beiv hnangv lingh wuonh nyei zouv. Mienh daic liuz, maiv zuqc sin wuonx, liemh zeih duqv nzuonx mingh caux ninh mbuo nyei zienh yiem. Maaih deix yaac sienx gorngv baamh mienh haih liemh sin caux lingh wuonh daic nzengc, maiv zuqc aengx cuotv seix daaih benx baamh mienh zuqc diev kouv. Mv baac yiem naaiv Baulo gorngv, mbuo mouz dauh mienh hnangv maaih ndaamv hniev nyei oix zuqc ndaam jienv, maaih ziex nyungc haiz kouv nzauh zuqc njunh nyei. Naaiv maiv zeiz mbuo nzauh heix gorngv oix duqv zipv siang-sin fai maiv duqv zipv. Singx Lingh bun mbuo hiuv maaih hnoi mbuo zungv oix duqv zipv Giduc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei lui daaih zuqv buang jienv mbuo. Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, ziouc benx mbuo maaih nyei nduqc nyungc maaih lamh hnamv dorngx. Jiex mingh da'hmz yiemc yaac gorngv, Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Maaih Singx Lingh hnangv naaiv dingc zinh jienv mbuo ndaangc, bun cing nqa'haav aengx oix maaih gauh camv. Tin-Hungh bun Singx Lingh dingc jienv mbuo mau haic nyei naaiv norm sin, hnangv dingc zinh jienv ndaangc. Naaiv se Tin-Hungh longc Giduc nyei nziaamv maaiz mbuo daaih, yaac bun Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv, maiv gunv mbuo Giduc mienh corc yiem jienv naaiv lungh ndiev, yaac haih duqv a'hneiv taux wuov tin-dorngh yietc liuz nyei maengc aqv. Maaih Ziouv nyei Singx Lingh manc-manc goiv yienc mbuo, zuov taux Ziouv dingc daaih nyei hnoi, ziouc haih duqv suiv cuotv naaiv norm sin mingh yiem siang-sinx sin. Naaic se mbuo oix benx hnangv Giduc dunh yunh nzoih nzengc. Taux wuov zanc mbuo yaac oix peix fuc haic, zueih yietv zueih nyeic buatc yaac mengh baeqc nzengc jiex daaih nyei sic. Bun mbuo mangc jiex mingh da'luoqc yiemc, Baulo gorngv, Weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv. Mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv aqv. Naaiv joux waac biux mengh taux Baulo nyei domh mouz deic. Mbuo guenx mbuo ganh nyei naaiv norm sin. Nzunc baav mbuo haiz mbuo yiem naaiv norm sin se baengh orn haic. Mv baac haaix zanc mbuo corc yiem jienv naaiv norm sin, mbuo ziouc leih Tin-Hungh go. Maiv gunv Baulo caux Ti^mo^tai mbuo zanc-zanc zuqc win-wangv hoic oix zorqv maengc, maaih la'nyauv nyei sic weih gormx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc yiem Ziouv a'hneiv daamv hlo, maiv tuix bouc, Zuqc mienh zoux doqc mv baac corc maaih lamh hnamv. Hnangv jiex daaih 4 zaang 8 taux 18 yiemc. Baulo ninh hiuv duqv hoz nqaang ninh nyei maengc oix buangv nzengc njang-laangc. Hnangv naaic, mbuo corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc maiv gaengh duqv za'gengh caux Giduc yiem. Mbuo corc yiem jienv hnangv loz-biauv nyei naaiv norm sin. Ziouv oix bun mbuo kaux Giduc fioux longx. Haaix zanc mbuo leih baamh gen ziouc duqv faaux mingh yiem gauh longx jiex nyei biauv, se dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei siang-sin. Jiex mingh 7 yiemc, Baulo yaac kuinx mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Kaux sienx fim se sienx kaux Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Naaiv horpc zuqc benx mbuo yiem seix zaangc nyei domh za'eix, zuov jienv oix zipv mbuo nyei siang-sin, dongh benx hnangv mbuo yietc liuz yiem jienv nyei biauv. Ih zanc mbuo oix zuqc longx-longx nyei sienx Giduc nyei waac gauh camv baamh mienh nyei, weic zuqc mbuo yiem naaiv norm leih Tin-Hungh go haic nyei sin. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 1 yiemc, Ziouv Yesu cingx daaih mbuox mbuo, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux ninh. Ninh gorngv, yiem tin-dorngh Diex nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Ninh mingh liuc leiz dorngx bun mbuo yiem. 3 yiemc, ninh gorngv, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem liuz, aengx oix daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo baamh gen nyei biauv ndongc haaix longx, ndongc haaix nzueic, maiv haih beiv taux wuov tin-dorngh Ziouv Yesu mbenc ziangx bun mbuo oix duqv yiem nyei biauv. Baulo gorngv mengh nyei, ninh ganh zuov maiv duqv taux naaic norm siang-biauv aqv. Hnangv yiem Fi^lipv^poi 1 zaang 23 yiemc ninh gorngv nyei waac. Bun mbuo aengx mangc jiex mingh 8 yiemc. Ninh gorngv, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Mbuo nyei lingh wuonh maiv haih daic. Lingh wuonh oix mingh caux Giduc yiem. Sin zaangc oix daic, sin aengx tiuv yienc mingh. Ging-Sou yaac gorngv, maaih deix mienh ninh mbuo zungv maiv zuqc daic, mv baac oix jiex taux sin zaangc goiv yienc wuov norm ziangh hoc. Hnangv 1 Ko^lin^to 15 zaang 51 taux 53 yiemc, Baulo gorngv, muangx longx yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc ndongc nziepv m'zing siepv. Weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih. Yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc, weic zuqc haih huv nyei sin oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin. Haih daic nyei yaac oix tiuv benx maiv haih daic nyei. Naaiv se gorngv taux oix nangh daaih nyei sin. Janx-Gikc waac gorngv taux fingv fai nangh daaih wuov joux waac se anastasis. Maaih eix leiz gorngv souv jiez daaih, fai souv jiez sin, fai souv jienv. Weic naaiv nangh daaih se gorngv taux sin aengx nangh souv jiez sin daaih. Jiex mingh 9 yiemc Baulo gorngv, gauh camv jiex, maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc dingc hnyouv, kungx oix bun Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv zeiz zoux weic bun mienh ceng mbuo, fai mbuo oix bun ganh funx benx longc jienv nyei yietc dauh mienh. Weic zuqc Giduc zungv zipv mbuo yaac funx mbuo se benx jaaix haic nyei mienh. Baulo yaac gorngv mengh taux naaiv. Yiem E^fe^so 1 zaang 5 taux 6 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx, longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Weic Giduc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo cingx duqv Tin-Hungh a'hneiv yaac zipv mbuo. Tin-Hungh buatc Giduc yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu Giduc yaac dongh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, dongh zoux horpc yaac cing-nzengc jiex wuov dauh, dongh zuoqc mbuo, tengx mbuo dunh yunh nzoih wuov dauh. Maaih i nyungc dongh Tin-Hungh a'hneiv mbuo fai zipv mbuo, se dongh mbuo yiem Giduc caux mbuo kaux ninh ziangh seix zaangc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh oix mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-bou. Hnangv yiem Ye^le^mi 45 zaang 5 yiemc, Tin-Hungh caux Ye^le^mi gorngv, Meih weic ganh lorz hlo nyei jauv fai? Maiv dungx lorz. Naaiv za'gengh mengh haic nyei waac. Mbuo za'gengh oix zoux Tin-Hungh nyei gong-bou nyei fai? Se gorngv oix zoux nor, mbuo horpc zuqc zoux nyungc baav weic Tin-Hungh haih ceix zingh nyeic bun mbuo. Weic zuqc maaih hnoi meih caux yie, mbuo yietc zungv oix zuqc zorqv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong gorngv mbuox Tin-Hungh. Hnangv jiex mingh 10 yiemc, Baulo gorngv, Weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien fai siemv zuiz weic, bun ninh siemv ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Naaiv se siemv zuiz dorngh, Janx-Gikc waac heuc bema. Ih jaax hnoi yiem Ko^lin^to Zingh corc maaih siemv zuiz dorngh nyei. Yiem naaic norm zingh nyei ga'naaiv-ndui se dongh zinh ndaangc ninh mbuo longc naaic norm dorngx benx buangh baeqc fingx yaac siemv baeqc fingx nyei dorngx. Haaix zanc maaih ndouv saaix nyei jauv, Olympic Games, yiem naaic norm dorngx ninh mbuo yaac bun zingh nyeic duqv hingh nyei mienh. Weic Lomaa Janx nor, ninh mbuo longc benx siemv mienh nyei zuiz nyei dorngx. Mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux Giduc siemv zuiz nyei dorngh, kungx maaih mbuo Giduc mienh yiem wuov bun ninh siemv hnangv. Naaic se maiv zeiz siemv Giduc mienh nyei zuiz. Mv baac oix zaah mangc horpc zuqc bun zingh nyeic haaix dauh sienx nyei mienh. Mbuo gengh zuqc siemv ziux mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux nyei. Yiem naaiv baamh gen mbuo hnangv haaix nor zoux, yiem Giduc nyei nza'hmien ziouc hnangv wuov nor zuqc siemv. Haaix zanc mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, wuov zanc weic mbuo nyei yiem naaiv baamh gen nyei sin zoux nyei gong ziouc maiv maaih aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc hnangv haaix nor longc mbuo ganh nyei sin oc. Baulo fiev fienx bun Fi^lipv^poi jiu-baang wuov zanc, yiem Fi^lipv^poi 1 zaang 21 yiemc, ninh gorngv, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc, daic mingh corc duqv gauh longx. Baulo yaac gorngv taux ninh qiemx zuqc oix mingh caux Giduc yiem aqv. Mv baac ninh corc oix yiem jienv weic fu-sux Fi^lipv^poi jiu-baang mienh, yaac haih zunh douc Giduc nyei kuv fienx taux ziex norm dorngx. Baulo maiv gaengh oix leih ninh nyei sin, corc oix yiem douc weic zunh Ziouv nyei kuv fienx, oix bun Giduc yiem ninh nyei sin maaih njang-laangc camv jienv faaux, weic haih bun Tin-Hungh a'hneiv ninh yaac duqv zingh nyeic camv. Weic zuqc mbuo mouz laanh oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Yiem wuov mbuo oix hnangv haaix nor dau, yaac zorqv mbuo yiem baamh gen nyei mbuox Tin-Hungh. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 taux 15 yiemc, yaac gorngv taux Giduc zueiz jienv mbopv baeqc nyei wuov norm domh weic siemv maiv sienx nyei mienh. Da'faanh meih sienx liuz Giduc, meih nyei mbuox zungv zuqc fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Jiex mingh 11 yiemc Baulo yaac gorngv, Yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv se hnangv haaix nor, yie mbuo ziouc kuinx mienh. Yie mbuo hnangv haaix nor, Tin-Hungh hiuv nzengc. Yie yaac hnamv daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yaac hiuv duqv yie. Yiem Ging-Sou gorngv taux taaih Tin-Hungh wuov joux waac camv nyei. Hnangv Cong-Mengh Waac da'9 zaang da'10 yiemc gorngv, Cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh ziouc haih jaa mengh baeqc. Ih jaax hnoi bangc wuonh zaang sienx nyei guanh, ninh mbuo njaaux gorngv, mbuo maiv zuqc taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh ndongc haaix. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh se hnangv dauh hnyouv longx nyei mienh gox mienh, dongh oix ei mbuo nyei hnyouv nyei Ziouv. Maiv gunv mbuo oix hnangv haaix nor zoux bun Tin-Hungh yaac duqv, weic zuqc Tin-Hungh se benx lungh ndiev maanc mienh nyei Die. Giduc mienh yietc zungv yaac benx gorx-youz hnangv. Naaiv se doix ngaanc caux Ging-Sou njaaux nyei waac oc. Yiem Hipv^lu da'10 zaang 31 yiemc gorngv, Hnangv naaic zuqc ndortv yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei buoz-ndiev nor, se gamh nziex haic nyei sic. Se gorngv haaix dauh maiv gan Tin-Hungh nyei za'eix daaih lorz ninh nor, taux siemv zuiz wuov hnoi, zungv oix zuqc daaih lorz ninh. Weic naaiv, mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh siemv nyei ziangh hoc, oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, oix zuqc gorngv nzengc mbuo nyei jauv mbuox Tin-Hungh. Jiex mingh 12 yiemc, Baulo yaac gorngv, Naaiv maiv zeiz yie mbuo oix ceng ganh bun meih mbuo muangx, mv baac yie mbuo oix bun meih mbuo haih dorh yie mbuo mingh ceng, weic bun meih mbuo maaih waac dau mienh, dongh ei beih zaangc ceng, maiv zeiz ei hnyouv ceng nyei mienh. Baulo oix zunh nzengc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh za'gengh hnamv mienh, zanc-zanc jangx jienv gorngv ninh se yietc dauh baamh mienh, ndortv yiem zuiz gu'nyuoz. Jaax maaih njaaux taux hnyouv nyei jauv fai psychology. Ninh mbuo njaaux gorngv mbuo baamh mienh haih manc-manc goiv yienc daaih puix caux nyungc-nyungc jauv. Mv baac zien nyei nor, da'faanh meih maiv maaih Giduc, meih ziouc maiv haih ei jienv njaaux taux hnyouv nyei jauv goiv yienc meih puix caux haaix dauh fai haaix nyungc. Weic zuqc mbuo se zuiz-mienh, oix zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Ih zanc maiv kaux Giduc nyei mienh yangh nyei jauv se baeng zaqc njiec deic nyuoqc nyei jauv. Yie maiv zeiz gorngv doqc haaix dauh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Baulo gorngv, ninh mbuo maiv oix ceng ganh. Ninh mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv weic zunh kuv fienx. Gauh longc jienv jiex se zorqv yietc zungv Tin-Hungh nyei waac zunh bun mienh hiuv. Haengh douh cuotv mingh lorz yiem go nyei mienh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx. Yiem mbuo ganh nyei guoqv, mbuo nitv fatv nyei mienh yaac longc jienv haic. Baulo ganh za'gengh korv-lienh maiv gaengh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv jiex mingh 13 yiemc ninh gorngv, Se gorngv yie mbuo butv ndin nor, se weic Tin-Hungh butv. Se gorngv yie mbuo nzang, se weic tengx meih mbuo. Baulo gorngv, mienh hnamv daaih ninh hnangv butv ndin mienh, se maiv benx haaix nyungc, weic zuqc ninh weic Tin-Hungh hnangv naaiv zoux. Maaih deix yaac gorngv ninh benx nzang nyei mienh, naaic yaac haih tengx ceix ninh mbuo ganh nyei sienx fim. Baulo maaih Giduc hnamv mienh nyei hnyouv gunv jienv ninh nyei maengc. Jiex mingh 14, 15 yiemc, ninh ziouc gorngv, Giduc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Naaiv nyungc hnyouv ziouc gunv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo hiuv dingc yietc dauh mienh weic zuangx mienh daic, zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh dongh weic ninh mbuo daic Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Baulo gorngv, weic Giduc hnamv mbuo, cingx cui mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Yiem E^nden Huingx wuov zanc, Aa^ndam zoux mbuo baamh mienh nyei bieiv wuov dauh, yaac hnangv div mbuo baamh mienh wuov dauh mienh nor. Yiem Tin Deic Douh 2 zaang 16 taux 17 yiemc, Ziouv hatc ninh, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix nyungc biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv wuov zungh, zinh maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic. Mv baac Aa^ndam baac baac maiv muangx Tin-Hungh. Hnangv naaic, Aa^ndam cingx daaih oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz taux daic. Weic Aa^ndam zoux nyei zuiz, Aa^ndam ziouc dorh yietc zungv lungh ndiev nyei baamh mienh caux jienv yangh dorngc jauv. Weic zuqc Aa^ndam benx hnangv div yietc zungv zuangx mienh wuov dauh. Meih caux yie, mbuo lomh nzoih yiem wuov zuqc daic nyei wuov biauv mienh cuotv seix daaih. Mouz laanh baamh mienh zungv oix zuqc siemv zuiz taux daic. Maaih mienh gorngv, Meih jiez gorn maaih maengc wuov zanc, meih nyei maengc ziouc hnangv zuqc zorqv mingh mi'aqv. Naaiv se dongh Ndaawitv Hungh fiev gorngv, Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh. Ndaawitv Hungh maiv zeiz gorngv taux ninh gox daaih nyei ziangh hoc, mv baac gorngv taux baamh mienh nyei maengc se hnangv yangh jiex zuqc daic nyei horngz. Maaih haih daic nyei dongh linh gan jienv mbuo mingh taux daic wuov dauh gaengh ndaangc. Tin-Hungh zeix orn-lorqc huingx bun Aa^ndam yiem. Aa^ndam duqv zipv yaac maaih nzoih nyungc-nyungc. Mv baac Tin-Hungh maaih nyungc hatc ninh. Wuov zanc Aa^ndam maiv maaih zuiz, mv baac Aa^ndam oix zuqc buangh hlang seix hnyouv nyei sic. Aa^ndam oix zuqc dingc hnyouv muangx Tin-Hungh hatc ninh nyei waac, mv baac ninh dingc hnyouv maiv muangx Tin-Hungh. Ninh zoux zuiz. Ninh ziouc hnangv yiem wuov mbong-ningv ndortv njiec taux mbaengx ga'ndiev. Yiem naaic daaih Aa^ndam maaih zeiv-fun camv buangv lungh ndiev. Baamh mienh maiv zeiz yiem wuov norm mbong-ningv aqv. Dongh Aa^ndam maiv gaengh baamz zuiz yiem wuov zanc cuotv seix daaih. Mv baac baamh mienh yiem Aa^ndam baamz zuiz ndortv njiec wuov norm mbaengx cuotv seix daaih. Njoux Ziouv Yesu se cing-nzengc maiv maaih zuiz wuov dauh. Mbuo zuiz-mienh mingh maiv taux wuov norm mbong-ningv. Baamh mienh ndortv njiec yiem wuov Aa^ndam ndortv njiec daaih nyei mbaengx. Mbuo yietc zungv yiem wuov baamz zuiz nyei mbaengx. Giduc ziouc njiec daaih taux mbuo baamh mienh yiem wuov norm buangv nzengc zuiz nyei mbaengx ga'ndiev. Weic zuqc baamh mienh laaix zuiz daic mi'aqv. Giduc cingx daaih oix zuqc bieqc taux daic nyei dorngx, weic dorh sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv caux ninh nangh daaih, maaih maengc ziangh jienv. Naaiv hnangv Giduc dorh mbuo nangh daaih, aengx faaux taux dongh Aa^ndam yiem wuov norm mbong-ningv, aengx dorh mbuo sienx kaux ninh nyei mienh caux jienv ninh nzuonx tin-dorngh. Hnangv yiem E^fe^so 2 zaang 6 yiemc Baulo gorngv, Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Yietc dauh mienh weic zuangx mienh daic, zuangx mienh ziouc daic mi'aqv. Giduc se dongh daic div mbuo wuov dauh, yaac zoux nyungc-nyungc div mbuo wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux Giduc oix caux ninh nangh daaih, yaac maiv zeiz nangh daaih weic nzuonx faaux taux wuov norm mbong-ningv, aengx haih ndortv njiec daaih. Mv baac nangh daaih, Giduc aengx dorh ninh mbuo caux Giduc nzuonx wuov tin-dorngh. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc weic Giduc ziangh, dongh weic ninh mbuo daic, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih wuov dauh. Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, se maiv daan tengx njoux mbuo yiem daic duqv nangh daaih, maaih yietc liuz nyei siang-maengc caux Giduc yiem wuov tin-dorngh hnangv. Yaac se weic bun mbuo ih zanc horpc zuqc maaih yiem weic Giduc nyei gong, zunh kuv fienx mingh taux lungh ndiev maanc mienh. Bun mbuo mangc jiex mingh 16 yiemc Baulo gorngv, Hnangv naaic, yangh naaiv jiex yie mbuo maiv ziux baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei za'eix samx haaix dauh. Maiv gunv zinh ndaangc yie mbuo longc baamh mienh nyei za'eix samx Giduc, ih zanc yie mbuo maiv hnangv naaiv nor zoux aqv. Ih zanc mbuo yaac maiv horpc zuqc ei jienv baamh gen nyei za'eix zaah mangc haaix dauh, weic zuqc mbuo ganh maaih norm m'zing jaax mangc mienh, maiv hnangv baamh gen nyei za'eix mangc aqv. Zien nyei nor, maanc mienh se benx dingx laaih mingh nyei mienh, maiv gunv hoqc sou-nzaangc hlang jiex nyei mienh, zoux domh fin-saeng guai haic nyei mienh, fai maiv duqv hoqc sou nyei mienh, mienh jomc mienh. Se gorngv ninh mbuo maiv maaih Giduc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo se benx dingx laaih mingh nyei mienh. Baulo cingx daaih gorngv, Hnangv naaic, yangh naaiv jiex yie mbuo maiv ziux baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei za'eix samx haaix dauh. Naaiv nyei eix leiz se mbuo maiv haih ei jienv mienh benx haaix nyungc mienh, benx haaix fingx mienh, ninh ndopv baeqc fai jieqv, mba'biei yangh fai jieqv, zaah mangc ninh. Mbuo hiuv duqv maiv gunv benx haaix dauh mienh, yaac se benx dingx laaih mingh nyei mienh, weic zuqc ninh maiv gaengh duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Giduc weic ninh mbuo naaiv nyungc dauh dauh mienh daic, weic hoqc sou-nzaangc hlang wuov deix mienh daic, yaac weic jomc maiv maaih biauv yiem wuov deix mienh daic. Giduc weic mbuo dauh dauh baamh mienh daic. Yaagorpc ganh fiev taux naaiv. Yiem Yaagorpc Sou ninh nyei da'nyeic zaang fienx, ninh gorngv, Mbuo haih zoux dorngc. Da'faanh mbuo kungx taaih maaih zinh nyaanh, maaih mengh dauh, zuqv lui-houx jaaix, dangh nzoih jaaix nyei ga'naaiv nyei mienh. Mv baac mangc faix mienh jomc mienh weic haaix diuc dorngx? Weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh se zuiz-mienh. Giduc yaac weic mbuo dauh dauh daic. Maiv gunv mbuo maaih ziex nyungc maiv fih hnangv, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo fih hnangv duqv Tin-Hungh korv-lienh. Liemh Yiutai Mienh caux ganh fingx Janx yaac maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ninh mbuo. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mouz laanh mienh se zuiz-mienh, kungx maaih diuc za'eix haih tengx jaiv duqv baamh mienh nyei kuonx hnyouv sic, se Giduc nyei kuv fienx. Dauh dauh baamh mienh zungv fih hnangv nyei. Weic naaiv, mbuo maiv haih ei baamh gen nyei za'eix zaah mangc yaac zorqv mienh bun nqoi oc. Njoux Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih 2000 hnyangx jiex mingh mi'aqv. Ziouv Yesu cuotv seix yiem wuov Mbetc^le^hem Mungv. Ninh yiem Naa^saa^letv Mungv hlo daaih, yiem Gaa^li^li Saengv jiex mingh jiex daaih lorz nyanc. Jiez gorn zoux Ziouv nyei gong yiem Kaa^naa Laangz, Gaa^li^li Saengv. Ninh aengx mingh Ye^lu^saa^lem Domh Zingh zunh kuv fienx. Yiem wuov ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic, zuqc biopv jienv wuov norm zingh hlen, butv-zoih mienh, Yosepv nyei zouv-kuotv. Taux da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih, bun gan ninh wuov deix sienx nyei mienh caux sai-gorx mbuo buatc, yaac caux sai-gorx mbuo yiem douc. Ninh aengx nzuonx tin-dorngh mingh. Ih zanc mbuo maiv zeiz hiuv duqv yiem Gaa^li^li Saengv wuov dauh m'jangc dorn, Ziouv Yesu aqv. Ih jaax hnoi yiem Gaa^li^li yaac maiv maaih naaiv laanh mienh aqv. Ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Taux jiex zipv nyei ziangh hoc, kaeqv mienh camv gau yiem ziex norm guoqv mingh taux Mbetc^le^hem Mungv. Jiex daaih yietc hnyangx nyei dorngx, yie mbuo nyei hmuangv doic yaac mingh taux wuov. Ziouv maiv yiem naaic aqv. Taux pa'nangh zipv wuov douc hnoi, yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh maaih kaeqv mienh mingh nziaaux buangv nzengc. Ninh mbuo mingh lorz mangc nangh daaih wuov dauh Ziouv Giduc fai? Mbuo nangh daaih nyei Ziouv, maiv yiem wuov aqv. Ih zanc Giduc caux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mbuo buatc yiem naaiv Baulo yaac gorngv, maiv gunv zinh ndaangc yie mbuo longc baamh mienh nyei za'eix zaah mangc Giduc, ih zanc yie mbuo maiv hnangv naaiv nor zoux aqv. Ih zanc mbuo yaac maiv hnangv naaic zoux aqv. 2000 hnyangx jiex daaih wuov zanc mbuo maiv maaih buonc caux Giduc juangc jienv jiex mingh jiex daaih. Mv baac ih zanc mbuo maaih buonc caux ninh zipv ninh nyei njang-laangc. Naaiv se yietc nyungc gorn-baengx tengx mbuo haih gorngv, mbuo duqv caux Giduc daic, yaac caux ninh nangh daaih. Ging-Sou mbuox mbuo hiuv duqv, ih zanc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yaac caux Giduc yiem wuov tin-dorngh. Jiex mingh 17 yiemc yaac gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mbuo zanc-zanc haiz ziex laanh Giduc mienh dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih zoux zingh ginx gorngv taux ninh goiv hnyouv nzuonx daaih wuov zanc, camv dauh hnamv daaih, ninh mbuo nyei fiem-fingx goiv yienc daaih ziouc hnangv benx naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac doix-diuc yaac zien haic mi'aqv. Zeiz nyei, se gorngv mbuo caux Giduc duqv siang-ceix daaih benx siang-mienh, loz nyei nyungc-nyungc ziouc jiex nzengc mi'aqv. Yietc zungv benx siang nyei. Baamh mienh caux Aa^ndam ndortv njiec yiem zuiz, ndortv njiec zuiz nyei mbaengx. Mv baac yiem mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv caux Aa^ndam juangc haaix nyungc. Mbuo caux naaiv baamh gen yaac maiv maaih buonc haaix nyungc, mv baac duqv caux Giduc maaih buonc juangc jienv nyungc-nyungc. Mbuo duqv jiex wuom nyei leiz bieqc daaih caux yietc zungv Giduc mienh juangc jienv benx yietc norm Giduc nyei sin. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, ziouc tiuv benx siang nyei daaih. Ih zanc mbuo caux njang-laangc haic wuov dauh Giduc duqv juangc maengc ziangh. M'nziex meih haih hnamv gorngv, yie mv baac gorngv hnangv naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic, mv baac yie hnangv haaix nor haih dingc hnyouv bun mbuo daaih muangx Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Yiem Yo^han Sou da'5 zaang 24 yiemc ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux ndutv daic nyei jauv duqv ziangh maengc. Da'faanh meih sienx kaux Giduc, Giduc ganh caux sienx kaux ninh nyei mienh laengz jiex ngaengc waac gorngv, sienx kaux ninh nyei mienh oix duqv yietc liuz nyei maengc, yaac maiv zuqc Tin-Hungh siemv zuiz, aengx biaux ndutv daic nyei jauv. Mbuo maiv haih bangc yaac kaux mbuo zoux jiex nyei sic. Mbuo duqv siang-ceix daaih se weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Ziouv Yesu gorngv, mbuo longc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Mbuo maiv zeiz zuqc siang-ceix daaih hnangv Aa^ndam nor zoux zuiz, mv baac mbuo yiem Giduc duqv siang-ceix daaih, ziouc caux ninh juangc maengc ziangh yaac souv wuonv. Maiv gunv meih caux yie yiem jienv nyei dorngx se corc benx haih hoic fai haeqv zuqc mbuo nyei dorngx, kungx maaih seix hnyouv nyei sic zoux dorngc ziex nyungc. Mv baac Giduc nyei kuv fienx nyei zien leiz gorngv mengh nyei, Ziouv Yesu Giduc ganh njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, yaac aengx ceix jienv mbuo mingh. Naaiv se dongh jiex mingh 18 yiemc Baulo aengx gorngv mengh nyei waac. Ninh gorngv, naaiv yietc zungv se Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, yaac paaiv yie mbuo kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo caux ninh horpc hnyouv daaih. Ninh ganh heuc mbuo mouz laanh zuiz-mienh nzuonx daaih lorz ninh, yaac dorh jienv mbuo nyei yietc zungv zuiz nzuonx daaih lorz ninh, dorh jienv mbuo oix zuqc ndaam nyei ndaamv caux mbuo maaih nyei nyungc-nyungc sic. Mbuo maaih nyei yietc zungv la'nyauv nyei jauv, daaih lorz yaac caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Naaiv se longc jienv haic nyei zien leiz. Mbuo buatc Tin-Hungh ganh tengx mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv daaih. Se Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Jiex mingh 19 wuov yiemc yaac aengx oix gorngv taux naaiv. Baulo gorngv, Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc zoux bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv za'gengh goiv horpc nzengc, zeiz nyei fai? Mv baac haaix dauh goiv yienc nzengc? Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Maiv gunv jiex daaih ih zanc caux yietc liuz, ninh zungv maiv goiv yienc. Mv baac mbuo mangc baamh gen mbuo buatc, baamh gen corc zoux jienv waaic nyei sic. Hnangv Ging-Sou gorngv, Gorqv-mienh huin mingh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic nyei jauv. Aengx maaih douc Ging-Sou yiem Ko^lo^si da'yietv zaang 20 taux 22 yiemc fiev jienv gorngv, Yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv, maiv gunv yiem lungh yiem ndau nyei. Ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv, bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei caux hnamv nyei waaic sic, bun meih mbuo leih Tin-Hungh go, caux ninh zoux win-wangv mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux ninh horpc hnyouv se weic Giduc nyei orv sin zuqc daic, weic dorh meih mbuo mingh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, maiv maaih uix, maiv maaih dorngx daanh. Aengx maaih yiemc Ging-Sou haih beiv naaiv se yiem Fi^lipv^poi da'nyeic zaang da'ziepc yiemc fiev jienv gorngv, Hnangv naaiv weic taaih Yesu nyei mbuox, yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen caux yiem yiemh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec baaix. Gorngv taux yiem yiemh gen, naaic se gorngv taux deic nyuoqc. Naaiv dorh beiv caux yiem Ko^lo^si Sou gorngv taux. Mbuo buatc Ko^lo^si Sou gorngv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se maaih tin-dorngh caux baamh gen hnangv. Yiemh gen fai deic nyuoqc maiv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou kungx gorngv taux yiem yiemh gen fai deic nyuoqc nyei norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec baaix Giduc. Mv baac kungx maaih yiem baamh gen caux tin-dorngh wuov deix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Giduc nyei sin zuqc daic ziouc tengx mbuo maanc mienh aengx haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maiv goiv yienc. Baamh gen ganh waaic mingh, laaix Aa^ndam yiem wuov E^nden Huingx zoux nyei zuiz. Yiem naaic daaih Aa^ndam nyei lingh wuonh daic, oix zuqc leih nqoi Tin-Hungh. Aengx jiex mingh 930 hnyangx nyei dorngx, ninh nyei sin ziouc za'gengh daic mi'aqv. Baamh gen yaac hnangv naaic caux Tin-Hungh leih nqoi, benx Tin-Hungh nyei win-wangv, zuqc Tin-Hungh nouz, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz nyei. Yiem Giduc daic fiqv liuz baamh gen nyei zuiz. Yiem naaic daaih, Tin-Hungh haih sung ninh nyei buoz njiec daaih tengx dingx laaih mingh naaiv norm baamh gen, yaac gorngv mbuox baamh mienh, Meih haih daaih lorz yie duqv aqv. Hnangv naaic, maiv gunv baamh gen waaic jiex nyei zuiz-mienh, ih zanc haih daaih lorz cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi, maiv gunv meih benx haaix nyungc mienh, meih haih daaih lorz Tin-Hungh duqv aqv, weic zuqc Giduc weic meih nyei zuiz daic mi'aqv. Ih zanc cing-nzengc nyei Tin-Hungh maiv siemv baamh mienh. Ih zanc ninh sung buoz njiec daaih njoux mbuo dongh daaih lorz ninh wuov deix. Giduc weic mbuo baamh mienh zuqc Tin-Hungh siemv zuiz, weic tengx mbuo baamh mienh haih nzuonx daaih lorz ninh, caux ninh horpc hnyouv. Tin-Hungh zungv hnamv haic meih. Giduc njiec baamh gen daaih, maiv zeiz siou meih nyei zuiz nyei zaeqc daan. Mv baac ninh njiec daaih kungx tengx meih jaauv sung meih nyei zuiz nyei zaeqv hnangv oc. Yiem Yo^han Sou 8 zaang 1 taux 11 yiemc gorngv taux hienx jienv mienh nyei nqox zuqc zorqv daaih wuov laanh sieqv dorn benx yietc norm longx haic nyei nyungc zeiv, haih longc daaih porv mengh taux naaiv yiemc Ging-Sou. Ziouv Yesu gorngv mbuox wuov deix beih zaqc hnyouv njuotv njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh gorngv, Meih mbuo haaix dauh maiv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc maah! Gorngv liuz, Ziouv Yesu aengx ndoqv njiec, longc buoz-ndoqv fiev ndau. Naaiv mbuo za'gengh horpc zuqc hiuv haic. Yiem wuov Ye^le^mi 17 zaang 13 yiemc fiev jienv gorngv, Leih nqoi meih nyei mienh nyei mbuox zuqc fiev jienv nie-mbung, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv, dongh ziangh maengc nyei wuom-zingv wuov dauh. Wuov deix mienh ninh mbuo haiz Ziouv Yesu dau liuz, ninh mbuo ziouc zoqc dauh zoqc dauh nyei cuotv. Gauh gox wuov deix m'nziex gauh bieqc hnyouv, ziouc cuotv ndaangc. Lunx wuov deix souv jienv wuov aengx mangc dangh. Yie ganh hnamv daaih m'nziex yiem wuov maaih laanh gox nyei Faa^li^si Mienh, se caux yiem Ko^lin^to Zingh nyei m'sieqv dorn jiu doic jiex nyei. Naaiv se maiv maaih haaix dauh hiuv nyei sic. Mv baac Ziouv Yesu hiuv nzengc nyungc-nyungc sic. M'nziex Ziouv kungx oix fiev jienv naaic dauh m'sieqv dorn nyei mbuox yiem wuov ndau. Wuov dauh gox nyei Faa^li^si Mienh mangc buatc naaic norm mbuox, ninh ziouc gorngv, Yie kov hoqc jangx duqv, yie piatv mi'aqv niaa. Yie caux dauh dingc ziangx oix buangh doic. Ninh ziouc gaanv cuotv mingh. Maiv lauh ninh mbuo ziouc mingh nzengc aqv. Kungx Ziouv Yesu ganh yiem wuov hnangv. Kungx maaih Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh hnangv puix duqv yaac haih longc la'bieiv zong wuov dauh m'sieqv dorn. Mv baac ninh maiv zoi naaic dauh m'sieqv dorn. Yaac naaic naaic dauh m'sieqv dorn gorngv, Dorc aah! Wuov deix mienh ziouc haiz nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh dingc meih nyei zuiz. Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Domh Gorx aah! Maiv maaih haaix dauh aqv. Ziouv Yesu aengx gorngv, Yie yaac maiv dingc meih nyei zuiz. Gunv mingh aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx aengx baamz zuiz oc. Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx maanc mienh nyei zuiz. Ziouv Yesu Giduc maiv zeiz maiv guen maiv sic taux naaiv dauh hienx nqox nyei m'sieqv dorn nyei zuiz. Mv baac Ziouv Yesu ganh faaux taux ziepc nzaangc jaax weic ninh nyei zuiz daic. Dingc zuiz nyei jauv se dingc njiec Ziouv Yesu ganh aqv. Hnangv naaic, naaiv laanh m'sieqv dorn ninh sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu cingx daaih maiv longc ninh zoux dorngc nyei zuiz, yaac bungx ninh mingh mi'aqv. Bun mbuo longx-longx nyei doqc mangc jiex mingh 20 wuov yiemc, Baulo gorngv, Hnangv naaic yie mbuo zoux Giduc nyei douc fienx mienh, ziouc hnangv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo douc ninh nyei waac kuinx meih mbuo nor. Yie mbuo tengx Giduc tov meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv yiemc gorngv taux nyei douc fienx mienh se benx haaix dauh? Ih jaax hnoi douc fienx mienh se zoux yietc norm guoqv jaa paaiv mingh nyei gong-mienh. Weic naaiv douc fienx mienh se zoux hlo yaac maaih mengh hoc longx haic nyei mienh, yaac dongh div jienv ganh nyei guoqv mingh caux ganh norm guoqv maaih jiu tong nyei hlo jiex nyei hungh jaa nyei gong-mienh. Mbuo Giduc Mienh yaac benx tin-dorngh paaiv daaih naaiv baamh gen weic kuv fienx gong nyei gong-mienh, dongh hlo haic wuov dauh gong-mienh. Hnangv Bide gorngv, mbuo se benx baamh gen nyei kaeqv mienh, yaac hnangv jiex jauv nyei mienh. Yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 20 yiemc, Baulo yaac gorngv, mv baac mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx, yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc, mbuo nyei biauv yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen zoux tin-dorngh nyei douc fienx mienh. Haaix norm guoqv nyei hungh jaa fungx dauh tengx guoqv jaa mingh yiem ganh norm guoqv jaa zoux douc fienx mienh. Naaiv bun cing ninh mbuo i norm guoqv zungv lomh nzoih maaih jiu tong longx nyei. Naaiv yaac hnangv Tin-Hungh caux naaiv baamh gen maaih longx nyei jiu tong, ziouc paaiv mbuo daaih yiem naaiv baamh gen. Taux ziangh hoc Tin-Hungh oix heuc ninh nyei douc fienx mienh nzuonx tin-dorngh, jiez gorn siemv zuiz nyei hnoi ziouc taux wuov zanc aqv. Baamh mienh zoux dorngc zuiz mv baac Tin-Hungh corc hnamv haic mbuo baamh mienh. Ziouv paaiv ninh ganh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ih zanc Tin-Hungh haih sung ninh nyei buoz njiec taux baamh gen, yaac mbuox mbuo, Meih daaih lorz yie duqv aqv. Mbuo se Tin-Hungh nyei douc fienx mienh, ziouc oix zuqc mbuox ganh dauh mienh gorngv, Tin-Hungh haih tengx meih duqv njoux. Jiex mingh 21 yiemc, Baulo gorngv, Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo, Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv Yesu Giduc maiv maaih zuiz, mv baac laengz daic weic meih caux yie nyei yietc zungv zuiz. Giduc njiec baamh gen daaih weic tengx mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh daaih weic tengx mbuo duqv benx kuv mienh, zuqv jienv kuv mienh nyei lui yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh buatc mbuo zungv maiv lamh gorngv dorngx aqv, weic zuqc Giduc daaih tengx mbuo zipv nzengc mbuo oix zuqc mingh nyei deic nyuoqc nyei sic, aengx zorqv tin-dorngh jiu bun mbuo. Ih zanc Tin-Hungh nyei hnyouv yaac hnangv dongh Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic wuov zanc nyei hnyouv fih hnangv nyei hnamv haic mbuo. Naaiv se dongh baamh mienh oix zuqc haiz mbuo taan naaiv deix kuv fienx bun ninh mbuo muangx. Baamh gen oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Naaiv se Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang, Baulo njaaux mbuo nyei waac.